¿Qué tal, bandita? ¿Cómo estamos? Nosotros somos Poniente, Reggae MX. Yo soy Macu. Acá el Mike Pacheco. de Edición. Para recordarles que próximamente estaremos en TEMICCAN, Sonidos del Tonal, quinta edición. Y para que podamos estar haciendo esta actividad, mi gente, vamos a necesitar que se suscriban a esta página, ya que cuando lleguemos a los 1500 nos vamos con todo, mi gente. Ayúdenos, por favor, 1500 miembros en la página de Poniente Bufa. Acérquense a unirse para que puedan